Ani kamile belena naithok hatai busate suksro soro nobar bonang sro soro kami khamati tuisa boi thangma koire re koi thang lama ang thangma busse naithok mani tuisa rokongo hatai busugo thaipung thaisuru suro busukse musang mani salba tuili lok jora bofang yapango asung harke mokol thaklaya awar kotorma busse naithok mani lakho bodorok musung murukti sumui tamani khorang nokhane sumui bodol toksara bilai mani buri sikla saslok busango gola khebui tisao tui khoklai mani busisi naithok mani chere khonai rok khachik laijirui dudrok thunglai mani busukse naithok mani ani kamile belena naithok tonggobe tongthok mani poja hilikma tui thangpano achukhai lengma pogo hamung siniya wanai thangpano thangkhaino pogui thango sago kolom tui sisai thangpano thangkheno ranai thango ani kamile belanya tongthotok khawa khasrang mani bayab sakbaksa khaboji laima okra sakra no borom ni laima busise gothok mani kami guri ui khumtok sabu phang tisare ke ui khumpuni bulung barkhe busukse motom mani ani kamile belanya naithok tonggobe tongthok mani phai nai phidi berai thangpaidi tonggobe thangdi kisa changdoro no barsi chakhe kotuna musongla